Izi ni ngagari, ni ukuvuga rero izi akamaro kazo ziravamwo ibiziriko vyo kuzirika intungwa, biravamwo ibintu vy'imihingo, nka bene barya bagura batekera amafu, usanga basona hajya hejuru ku mufuko, canke hakavamwo nk'ibintu nyene bijya vy'abasirimu, ikintu bita ibidambidambi bajisha kikamera gutya. Hama ngo nk'umuntu ashaka kuruhuka, akagenda nko muhiriwe mu kigo yaragishinzeho, akacicaramo, ngo abana cyamwumvisha amaraha. Kongera ikindi kivamwo iki, izi zarigeze guterwa isekeza kubera mu barimyi b'icayi. Ino hariho abarimyi b'icayi, kandi n'ubu uranakibona hajya hakurya. Abarimyi b'icayi rero bari babiteye isekeza kugira ngo babikoremo imifuko twita ibigatanya byo gutekera icayi nko ku mahangari. Yo ingagari umaze kuyitera igakura, ikezeza, irizanira imbuto. Imbuto usanga ari nyinshi, bigaca bimera no ku kigundu, bikameraho n'ahantu zitarashurika mu gusimira ntayo yose. Hama rero mu kuziteragira, uteragira nyizi, kandi urabona nka mu kuzitera ico yisunga kuzitera ku rubibe. Yaraziteye ku rubibe, ntawe ushobora kumurengera. Hageze ko babihingura, hariho urumva barashobora gutema ishami nk'iri, akaritema, akaja ajana ahantu bagahonda ibintu vy'ibintu vy'umucafu, bukavamwo ibi vya vere, bikavako hamwe urugagara rusigara ari bunywenyu, agaca agenda akaronga, rugasigara rwera, ugaca umenga n'inyuzi. Ni ukuvuga rero niho bavamwo ivyo bahinga, bagatsibamwo ibiziriko, canke bagahingamwo ya mihingo yo kubaha amagunira atekeye nk'amafu, canke ubududu, canke ibigori, canke ibiharage, ibintu vyose bashize mw'igunira, ugaca rero ubaririza. Yego, canke abandi nabo bafise ubuhinga, haraho yarutemye arushira ku giti, barafise akuma ashobora gukuba gutya. Yakuba rero, ni ukuvuga bene vyose vya vere bigasha biza birava, akagasigara n'ubugagari bw'ubunywenyu, umenga n'inyuzi. Ehe rero babonye iyi yose ni imivyaro iyi. Ehe, urumva imbuto rero ahantu ziva, iki kirashobora gukura kikaba kirekire. Kimaze kuba kirekire rero, gica kivamwo izo mbuto. Burya ntizibona zanaza, burya izindi zagiye zirahungurukiramo, zihungurukiramo, zihungurukiramo. Burya rero ya mivyaro imwe imwe ni iyi, urayibona, ya mivyaro ni iyi. Ubibona, burya rero imbuto ziva ngaha, ziva aha, imbuto ziva ngaha hejuru. Izi ni imbuto, izi arizo zivamwo utu. Tubibona, turabira no kururu byaramaze gukura, nkaho umuntu aciye agenda guteragira, izi zibandanya zikura.